Karagat ang kahoy yan idol, balagon sa ka gubot ng kung ano to idol, dalan. Sa bukid-bukid idol. Idol, lisod kang dalan dari po idol. Hindi po ka magkadina dari idol. Pusa dyan ka idol. Mura dyan ka gipusil dari idol, hindi po ka magkadina. Dawa mo po ka din idol, antos sa lantan idol. Ini nanda ani gahakot dol. Talag kapoy. Tayo singot dol. Babae. Mau nih nagbog tiki aning ikaw ra bito mag-imasara dol. Okay, stack ball wa juga lain kauban dol. Ikaw ra dyan dol. Okay, kadina ane. Pagwantan lang dito magbudlot nito simo dol itong mataan dol binakot ang kahoy dol. Init pa kayo. Mga babae. Saya mangitag kwarta dol. Hindi ka matumba, hakot ka dol. Ano po dol? Berading na po. Umanra lagi ni ron dol. Ito kung kauban ron dol. Kinahulat ako ron dol. Biyaan na po ron dol. Oh, diyan tikas. Sige dol. Balik na kita ni dol.